yo kweroberia bosio bochorio bonne boli bosio nigo ababwatani bekiama kia UPA kurwase county ya Nyamira abanykanete buna coordinators banyakaba kumirana elio kwenda kwerigani igoro bochorio oboke oburachikari kwa namonese county ya Nyamira ase ward ya Nyansiongo ward ya Nyamaiya amo nelia ye Kerenyo abwatani abo koseke kalekyo nigo kyarawa amo no mugavana bwe county yo musike amos kumyaribo oibo igore omurai bwe kyamekyo kia UPA mnagotumanya umurikito Paul Cup Okara bagukwa na sehe kalekya kyabaletamo aba coordinator kurwase chiward Johnson Merongebere me county ya Nyamira ikaro kenyara ko bagekorawamo no murai bwe kyamekega kya UPA omuske amos kimumenyaribo uyibo igoro mugavana bwe county ya Nyamira igo bagendere ko babakubuli abagusigo chamo ili kubwate bibande nabo igo kwelika bunabana chama be kyamekega kya UPA bunenchire ya muyo kweroberya bosibo bachoyo bunene igo to nkobanga mwana yepati nandinga kitoko genda moto ikiagara munatorigero chimoto bano tutabeti amamuno mugusi tutenene chama yemo ntobutwara nguru chindi chance ukwana bwegekere kyo nigo batebiri bune kyamekega nigo gyachiramo unenchire ya moyo gukunyara ko bage kweroberya elio achikunyara ko bagotenenya abarwanirire kerogo kyo MCA kurwase chiwadi elia ya Nyamaiya elia ya Nyansiongo amone wadelia Kerenyo asoba cholyo bokebokageire ko gokorekana busiega igo no kwebanga na make sure that a party neyemo a candidate neyemo nentunyare we asat ourselves tobe the honorary party ukwana bwegekere kyo yoro munyakerugo bekyamekega nabo go MCA kurwase wadelia ligo momuske Nyambega gisesa nigo agende ko bagakumwegerera omwasi ko bebekanisire Katolika asereta Joseph Mairura asinkwa na yaya bwatuka asikiria tebrenga matyangi ni gali maega ya abarayibe chikanisa nabo go kulia iranga chingati matyangerera ne Kenya mbajikunyara ko agusanga amo ne kerisia kiga Catholic unenchire jamo yokoleto kuiwana nabo igo kulibalibe chinkwane chuchaleta obotutukano Tutete byaba kusibeta bonspi that on behalf ya Dr. Fred Okengo Matiangi ni chama kia UPA no toramo na ndingo musika gocha na chasange na ba Catholic bait se torre na kitokore misa torre na kitogoska ochi mutu obusibo igo nigagendera ko bagakuburirwa ko bamonobomo elio kwenekya obuya na boigo ko yenyorere getali ase serikali chingaki egetali gekobagwa twabangirwe amatuka mange asenje tokobagana abandi batoka bakare Jubilee abandi batoka no ODM abandi batoka Nkanu yani mwana watina tori democratic kieye ayota rojumna tori konyora kende you have no table you have no space on the table you go bargain for anything igabone yentonku baboria obomo nechinguru omwelio yeninga badelegate abaga bagendera ko bakoboria abanenchi kurwase county ya Nyamira kwenekya kwelika sobonge na wancha ekyama kyabo kya UPA nigenge kero mwana iboirwe omumuraso omuki abantu nigo bakogoka nande bali ebintu kisore na kireke mona into UPA iboirwe nari gusaba omugusi wensi asaika anya leko anche party yeto ya UPA na ande tutene na sobomo asokoleche sta sobonge benga eraundi ye na intutu ancheirwe korugusi ngatika tokambe Kenya ana ringa mjamna coordinator responsible account baicha buya sobonge na kire wote ya bato montoye erindi na kitoko yenda bakore campaign asobomo twairire buna UPA koro kense ngaindo buna abagusi twachiramo o support Matiangi twatwale saiga yo mugusi na ande nere koirebiro gebe UPA Matiangi UPA Kenya Ijinko reporteri getaseni kyo wanjete kya gatembe kurugiga astinseme chigache county Nyamira inchego nkuru kwa Paul Cup Okara na